Awuphinde leso statement sakho, Nceka, ubuthini? Ngithi uyangishutha ke manje, bazalwane. Ngifuna ukuthi in record. Ngithi, bazalwane, okwenza inkonzo ngomgqibelo ibe seduze kakhulu kwenhliziyo yami, kakhulukazi nanomsakazo uHighway 101.5 FM, ukuthi uBishop uDennis Ntombela futhi wayengakashadelwa ngaleso sikhathi, ngoba mina phela ngamshade ngangikhona eshade, he ne. Wayesemncane kwayena. Ngangisemncane. UMacele naye wasamncanyana, uswahlala ucalo ngaka. Lo msakazo nalomsakazi uDennis Ntombela, uBishop, was the first broadcaster ukudlala ingoma kaAndile kaMajola emsakazweni, and leyo ngoma yayithi "Uyingcwele Siyakudumisa". Ithi wazalwa njengawonke amakhosi kodwa engafani nawo. Wayedlala uBishop lengoma, ngangiqala ukuze ingoma emsakazweni. I used to be very excited. Ngidlala kuthi sebusuku ngivuke, kwangena uSibonga, bese ngena wena ne. USibonga ayidlale, athi uSibonga, "Wemngani wami, ulaleleni ngidlala ingoma yakho?" Ngithi manje, "Sibonga, fanele ngenze, vuka, vuka elikakho." Ngivuke lo futhi akagcinanga uBishop ukuthi adlale ingoma yami. He was the first MC ukungi-introduce e-stage, sengiyocula ke live manje. Waqala eqala ke wathetha ke, in fact sengiqeda ukucula, wathetha kuDennis, wathi, "Awuqedi stage, into izokushaya nje career yakho ukuze ne stage awuqedi wena uphuma futhi e-stage, wena awuyiculi ingoma zakho," ngoba lento yabaculi ongaculi ingoma zabo kade yafika. Athi ake sithi kubo bonke othexa, ake sithi ixoxa amajoko, uyosho nini ukuthi ungcwele? Akithi manje, Bishop, kwakukhona lento ukuthi ngiyayisaba lento, ngoba yabo vele abantu abaningi kangaka kubethu ngabajolo bathi, "Ah," I'm like, "Hibu, ngiyayisaba lento." And at that time I just released my first cassette, kwasana ama cassette under Isarepta Isarepta Music, Music, yes. lapha neCloof. So ku special kakhulu, bazani, inkonzo yomgqibelo is very special because sizobuka yonke leyo history, and esokwenza also on Saturday ukuthi sizokwenza ukuthi umuntu acele ingoma live.